Don't forget to subscribe, share my channel, let others know that we have a bilingual channel here, English and Spanish, Spanish and English. No olvides suscribirte, déjame un mensaje y comparte mi canal, déjale saber a la gente que hay un canal bilingüe de español a inglés y de inglés a español. Hola muchachos, hi guys, so quédense que voy a hablar en español. Stay that I'm going to talk in Spanish and in English. So one thing that I do want to say is that I don't know who told me about this, what do you call this thing, this battle. ¿Quién me dijo de esta batalla? No sé quién, se me olvidó. Creo que fue Mikel Olzoa de las Islas Canarias. I think it was Mitchell Olzoa, Mikel, from the Canary Island. But I don't know. Maybe it could have been another Spanish person, but it was someone from Spain. Era alguien de España. Y me lo dijo al mismo tiempo de la que me había dicho Sebastián Verón, que era la batalla de El Elegante y de Saramay. Vayan a verla, la voy a poner aquí porque duré 48 minutos en ella, así que démele soporte. Now, this one here, I don't know how long it's going to last, no sé cuánto va a durar esta, pero vamos a entrarle. Primero, perdón, yo debía haberlo tenido, o creo que lo tengo. Voy a entrarle al Jincho y ya cuando se termine buscamos al otro, a FOYONE. No es como que yo no lo pueda desconectar, o sea, editar. Sacando el dedo, we're coming out with the fingers that part. ¿Qué es lo que pasa? Llegué yo con la grasa, preparado para hacer un homicidio en masa. La calle está caliente, mejor quédate en tu casa. No querían zaranana, pues aquí tienes 2 tazas. No es guasa, compadre, por lo mío me la juego. Soy un criminal normal, imagínate si bebo. Mi bloque de horcasitas es a fuego. No respetamos las leyes, vivimos como nos sale de los huevos. Aquí no hay miedo, tengo sangre quinquillera. Una raza que se la busca de cualquier manera. Yo sigo joseando, que sea lo que Dios quiera. Mientras tanto, representar el barrio hasta que me muera. Antes era pobre, ahora vivo como un pijo. Y a fin de mes no tengo un sueldo fijo. El profesor me dijo que iba a ser un fracasado. Y hoy me ha comprado un disco firmado para su hijo. Mucho con demasiado. Soy la definición de flow. No te asombres si este año grabo con el nudo. El mejor soy yo, lo demostré en DJ y el co. Cuando vaya a Bizarra prometo subir el listón. Mi locón. Oh my God, so he's stuck in bravado here. All right, he's gonna be don't think that he's not going to be doing with Snoop Dogg collaborating. Oh, he's the best at this. He's saying, I think I have heard those verses before. He escuchado esos versos antes, donde lo ha dicho, que he doesn't leave the neighborhood. I think has said that before. Creo que ha dicho eso anteriormente, que él no deja el vecindario, que él lo representa hasta la muerte. I like that he said, and the usual, the teacher who failed the student and now he's like, here I am signing an autograph for your son. Yeah, well, that happens. But still, that doesn't change the fact that you couldn't make it in a classroom. And I know you're going to say, well, who cares? I got a lot of money. Good for you, dude. Good for you. My respect. Cada cual mide el éxito diferente. Cada cual mide el éxito diferente. So, para una persona puede ser, para el dinero. Y la independencia económica es algo que yo nadie le voy a quitar, okay? And especially if he's doing it due to his talents. I'm not going to take that away from him. He's living off his talent. He said, I don't know where the money comes from at the end of the month, but I'm living rich and I'm still the ghetto and I represent the ghetto. I think that, you know who I really know that is not, that I believe he's living off his, it's not that I don't believe Jincho, but ¿cómo que se llama el otro? Damn, I got a bad memory. But I think that this guy, he really lives off his money and he lives in the ghetto. And he is like, he does know where his money's coming from. I think that he keeps track. Because he's saying, like, I don't keep track of that. Like, I don't care. I'm just like smoking weed and, drinking and living the way I want it and signing the teachers' kids' CD or the LP. Hey, here. Toma, téntelo, Soy la definición de flow, no te asombres si este año grabo con el nudo. El mejor soy yo, lo demostré en DJ y el co. Cuando vaya a Bizarra prometo subir el listón. Mi locón, llégale a la nota que el Jincho te trajo. Con 3 negros de Villaverde bajo. Pupilo, prepara los machetes doble filo, untados en ajo. Y dile a los niños del Juanjo que hay que hacer un trabajo, el de abajo.
soy más psicópata que Stalin. Bebo ron antioqueño y fumo hierba de Cali. Que me mata un cáncer de fumar como a Bob Marley. Vivo como un rock and roll, solo me falta la Harley. Ay, ya se fue el 2020, por lo tanto, cambio de gobierno. Jincho presidente. Este verso te lo dedico a ti, Pedrito. Cuando era chico eras uno de mis favoritos. Ahora estás bajando de nivel en cada disco. Me menciona porque te quiere pegar en Puerto Rico. Todo el mundazo sabe que yo soy un drogadito, que tú eres un alcohólico y que te encanta el perico. No te voy a negar que has logrado muchas cosas con el rap, pero en par de años... Ooh, damn. And this guy is cruel. Este tipo es cruel. Yo imagino que. Ay, Dios mío. No, de que tiene flow, tiene flow. He has a flow. That I like his swag too. That's one of the things that I like about him. And yes, he's good with the rhymes. He's good with verses. And right now he's just killing it. He's telling the guy, this now these verses I'm gonna dedicate it to you, te lo dedico. Everybody knows you're an alcoholic and you like to do coke. Everybody knows that I'm a drug addict, like I'm always smoking weed. So so what's your point? ¿Cuál es tu cosa? And he said, when I was a little kid, I used to admire you, but what? FOYONE is only like 30 years old, and this guy is 20. So I guess, when FOYONE was in his 20, he was a teen, I guess. I got to find out. I'll find out how old is Hinchu. But he said, I used to look up to you, and now you're going back in time. Yo te admiraba, pero ya de qué sirve si te estás cayendo. Yo lograré más, que me vas a dar una aguanta más. Te gustaría si tuviésemos problemas serios, me denunciarías. Tengo pilas de gente mía en Andalucía. Cuando tú quieras lo hacemos, estoy activo for real. Que me sacas 1,5 metros, no pasa nada. Yo cojo un machete, así la pelea está igualada. Aquel único boca peste es usted que te huele mamá. Está igualada. Why? What do you mean? He is. Oh, God damn. He's talking about machetes versus gun. ¿Cómo vas a hacer que la pelea esté igualada? Porque si te saca 1 metro, are you talking about a gun? O sea, ya también eso puede ser el lingo. 1 metro es una pistola, ¿no? Si te saca una pistola y tú tienes un machete, no, la pelea no está igualada. He's saying that he's so good, he's so fast that he doesn't care. He'll kill you. He'll swing that machete around. Man, this guy is coming hardcore. Esto sí que está fuerte. Esto sí de calle. Me denunciarías. Tengo pilas de gente mía en Andalucía. Cuando tú quieras lo hacemos, estoy activo for real. He said, and if you actually had a problem with me, you would go to the police. Oh my God, that's messed up. So he's saying, and then he said, I got people in your hood. Tengo gente en Andalucía. I guess el follón de Andalucía. I got people in your hood. So, whenever you want, I'll go up there. I got people that will protect me. Damn, this guy is badass. Que te encanta el perico. No te voy a negar que has logrado muchas cosas con el rap, pero en par de años yo lograré más. Que me vas a dar una aguanta más. Te gustaría si tuviésemos problemas serios, me denunciarías. Tengo pilas de gente mía en Andalucía. Cuando tú quieras lo hacemos, estoy activo for real. Que me sacas 1,5 metros, no pasa nada. Yo cojo un machete, así la pelea está igualada. Aquel único boca peste es usted que te huele más mal la boca que los pies. Pedrito, que lo que mete mano y si tú quieres nos matamos. Yo te tiré en rap porque lo coges personal, hermano. Aquí te secuestramos, en una silla te atamos y te damos a beber sudor de sobaco africano. Ojalá. Ooh, damn, that's too much there. Ya te está yendo. No, eso está demasiado. So he dissed him. He's admitting. And ¿por qué no me dieron la primera que le tiró entonces? Ahorita tengo que buscar. Esta fue la que a mí me dieron. Me dijeron que fueron dos. Que el Hincho le tiró y que Follone le tiró. O no sé si Follone le tiró primero. Pero yo la decidí hacer el Hincho primero y después Follone. Ahora, I don't know, because he's saying that I dissed you, and why are you taking it so personal? If you really want, we'll kidnap you. He's threatening him. Dude, but I guess he's not going to do it. Él no lo va a hacer, porque ¿cómo vas a decir eso en una canción y después aparece el muchacho y ya te anda buscando a la policía porque tú dijiste eso? It's like, come on, it's common sense. Unless he bought the police. Because that's one thing that other guy said that I always forget his name, and I'll put it up there again. He said that cops are paid, so that way you can do it in one of his songs. And I believe him because I know in New York and Washington Heights they used to do that. Que vengan tus
hermanos reptilianos te monten en su nave y te abandonen en Urano. Eres un cerdo, un cochino, un marrano, hueles mal, parece que no te duchas ni en verano. Soy la cara del rap urbano, cerraré mi boca de yonki cuando cierres tu nariz de cocainómano. Y es verdad que no jugamos en la misma liga, tú estás entre los mejores, pero yo estoy más para arriba, nica. Diga lo que diga, pa' mí no eres contrincante. Yo me he pegado sin disquera y sin representante. Sé más humilde y no seas arrogante. Tú me llevas trayectoria porque empezaste antes. Yo también sueno por toda la península ibérica y este año voy a romper en Latinoamérica. Pedro, eres un chupapene, lame bolas, tonto del culo, garrulo, estúpido, abraza farola, gilipollas. Ya no te... Ooh, damn, he just went and then Spanish insults. Los insultos españoles, pa, que le está pegando, está duro este vato. Hey, no caer en los labios de él, una cosa seria. ¡Ah! Este es otro Eminem que... Pero, óyeme, like that part right there that he's telling him, he's calling him a cokehead, and he's like putting himself, and at the same time, he's kind of not praising him, but he's acknowledging he's ahead. He's like, yeah, we're in a different category. You're with the best, but I'm above you. Tú estás entre los mejores, pero yo estoy arriba de ti. Este guy. And then he goes and says, okay, so, I don't care. Like, you're taking this too much. Be humble. Bring it down, dude. What's up with you? He's like, bring it down and I'll get quiet. You want me to shut up? I will. And then he talks about his mouth as the drug addict mouth. And then he said, but the other one is a drug addict too, because he said, I'll do it when you stop moving or when you get quiet, your coke mouth. And he's called it cocómono, like if it was a disease or, I don't know if that word exists in Spanish, I doubt it. But óyeme, te voy a dedicar más tiempo, así que a tu diligencia y aprovecha tu momento. Yo estoy subiendo y tú bajando en el movimiento. Este año te supero, hijo puta, estate atento. So I believe him because he said that he was going to explode in all the Iberian Peninsula, but after the peninsula, after Spain, and every country that belongs into the Iberian Peninsula, I am going to explode in Latin America, and I think he's right. He exploded because here I am. I'm not in Spain. And, I am in America, the continent, not Latin America, but still. And here I am in the United States listening to this guy. So he exploded and he said, I'm going up and you're coming down. There's a saying about that. Remember those when you're going up, because when you come down, you might encounter them. Y eso es cierto. Recuérdate esas personas que cuando vayas subiendo, recuérdate esas personas que estaban ahí, porque cuando vayas bajando, puede ser que te la encuentres en tu camino. O sea, mientras ya van subiendo, si todavía estén ahí, pero te la vas a encontrar de nuevo. That was a good, so he's kind of like telling him, calm down, come to your senses. I am going to be somebody good. I'm going to be somebody good. I'm going to be somebody great. Why do you take it so personal? Why do you making this an issue? Maybe he said that because he wanted to, poke him, get his attention. And then FOYONE could have just let it go and not say anything. Or he could have been like, whatever. Now, it depends what he said. I want to know. Because it also depends what he said. But he said, don't take it so personal. Desde que no te duchas ni en verano. Soy la cara del rap urbano. Cerraré mi boca de yonki cuando cierres tu nariz de cocainómano. Y es verdad que no jugamos en la misma liga. Tú estás entre los mejores, pero yo estoy más para arriba, nica. Diga lo que diga, pa' mí no eres contrincante. Yo me he pegado sin disquera y sin representante. Sé más humilde y no seas arrogante. Tú me llevas trayectoria porque empezaste antes. Yo también sueno por toda la península ibérica y este año voy a romper en Latinoamérica. Pedro, eres un chupapene, lame bolas, tonto del culo, garrulo, estúpido, abraza farola, gilipollas. Ya no te voy a dedicar más tiempo, así que a tu diligencia y aprovecha tu momento. Yo estoy subiendo y tú bajando en el movimiento. Este año te supero, hijo puta, estate atento. Ay. Dale pa' allá, maneja. Yo soy el quinquillero neto, tu rapero favorito. En la discreción, sí. Dale pa' allá, maneja. La gente fuerte es cosa
sé si a los botoncitos. El pala, que es lo que tú dices. El sicario Jubel Mora. El parcero rojo capo. El pupi mentao. Chucky Snacker. Pan y pasión. Ultra mega universal. Wow, that was a good one. Now I hope that this is the one that for you to reply, or that this was not the last one, porque eso es lo que se llama darle vergas. Eso se llama un diss. That's a diss. That was a diss record right there. No sugarcoating. I mean, he started out talking bravado stuff about himself. So I guess in the beginning what he did was present himself. Al principio se presentó a él mismo. Quién era él y qué estaba haciendo él. ¿Me entiende? Y de dónde venía. Y después entonces que habló de él, then he said, okay, now I'm going to talk about you. Now I'm going to go after you. And in that was pretty much like he kept the theme, and he didn't keep repeating himself. He kept the theme. He made the rhyme. The verses were on point, and he murdered it. So let's see now what does FOYONE say. Bueno, vamos a ver lo que FOYONE dice. Y por el título le está diciendo. By the title, we can see that I don't know what NPO it means. Everybody can see what the first word is. So, what's NPO? Does anybody know? Let me know in the comments. Or probably, hopefully, I'll find out throughout the this. I'm excited. Is that him that he killed? Maricones de mierda de New Big Order no me pagaron. Llamaron y dijeron de hacer una colaboración. Les damos 10.000 euros solo por una promoción. Les dije dónde hay que firmar y sacaron un montón de papeles. Si puse mi firma en ellos fue para cobrar los urdeles. Y los hijos la gran puta todavía me lo deben. La vida te comprenda suyo. Son unos estafadores neoliberales y encima cobran caro. Desde que soy mi director artístico me siento raro. Voy a pegarle un correctivo por haberse quedado conmigo al dueño de la marca NPO de mierda. Así es como se cobran en esta tierra las deudas, mamones. Hombre, que llegase yo ahora a la Rosalía. Pero mierda, estos serían ricos, hombre, que no hay derecho. Okay, so I'm not getting it too much. Well, no estoy entendiendo muy bien, pero sé que hay un rollo de que a él le debían dinero y se le fueron. So somebody owed him money and they left because he said they were to sign and he signed something and they were going to give him $10,000 or 10,000 euros, not dollars. And they didn't give it to him. But then, I mean, this is too much in the video, the artistry. It's like, you got the dead body there, so it's like, who's that supposed to be? Jincho? And then you got this woman coming in and she starts dancing flamenco, which is typical of Andalucía, ¿no? Es parte de Andalucía. Es la música típica de Andalucía. Déjame ver. Maricones de mierda de New Big Order no me pagaron. Llamaron y dijeron de hacer una colaboración. Les damos 10.000 euros solo por una promoción. Okay, so it was that they were going to do a collaboration, he's saying. Okay, era una colaboración. Okay, no le pagaron. Les dije dónde hay que firmar y sacaron un montón de papeles. Si puse mi firma en ellos fue para cobrar los urdeles. Y los hijos la gran puta todavía me lo deben. La vida te comprenda suyo. Son unos estafadores neoliberales y encima cobran caro. Desde que soy mi director artístico me siento raro. Voy a pegarle un correctivo por haberse quedado conmigo al dueño de la marca NPO de mierda. Así es como se cobran en esta tierra las deudas, mamón. Oh, so NPO is a brand, una marca, la marca NPO. Okay, this is the brand. Is this something to do with El Hincho? Because that's what I was told. I hope that I don't do this whole video and then it's nothing to El Hincho. And Follón es Pedro, right? Bueno. Hombre, que llegase yo ahora a la Rosalía. Pero mierda, estos serían ricos, hombre, que no hay derecho. Como los ganchos, como los ganchos al colega, lo mato, te lo juro.
Voy a hacerme un chorizo con las tripas del cerdo de NPO. Esos cabrones me estafaron con papeles y hasta me hizo una canción. Subí a mi Instagram historias, los mencionaba en mis posts. Y ahora si los borro me meten un paquetón por los papeles. Mierda los papeles, estos son cosas de europeos. Yo lo resolvía con bardeo. Os cortaba los dedos y ya me hacíais más bordados, estampados en el suelo, así os tengo que ver. Te lo juro, a todo el que vea vestido de MPO le voy a meter. Encima lo peor es que ellos venden las camisetas a 30 y yo en mi web las vendo a 15. Ahora los documentos legales de mierda me exigen que mantenga el producto en mi web por el precio acordado. No se conforman con que le haya regalado la promoción de su vida. Quieren que vendan camisetas en mi web, que no me pagan. Encima dice el abogado que en un juicio ellos ganan, que legalmente tienen razón. Pero no me cuadra, estos son cosas de europeo. Mi capital no es Madrid. Soy de Málaga, hijo puta, Andalucía es mi país. Somos los negros de España, analfabeto y marginado. Como dijo Blas Infante, andaluces levantados. Le respondo como el capitán cuando yo era un renacuado. Perdón que no me levante, pero es que estoy mejor sentado. Pues no me voy a poner de pie, me voy a dejar de tontería. Venga, 1, 2 y 3. Qué bonita Andalucía. Well, he is murdering these people. Now, again, I don't know what the heck this has to do with El Jincho, because this is a brand. So they're stealing from him. They con him into signing some papers. He did, and in those papers that he signed, I guess he renounced to money that he could make out of the shirt. So he has to promote the shirt of the company, the brand, but he cannot make any money out of that in his website. And they didn't pay him for the music that he did that promoted them. Vamos a ponernos serios que vamos a cantar el himno. Los andaluces queremos volver a ser lo que fuimos. Okay, so now he's saying that he wants to be like, this is something that this act that they did is an European act, una cosa de europeo. Y nosotros no somos europeos, nosotros somos los morenos de España, porque somos de Andalucía. Ese es su país, dice él. So, Andalucía no es una ciudad o una parte de España, lo considera como un país independiente. Y sé que hay varios de ahí, de España, que se consideran que no se quieren ser parte del reinado, pero también viene de la clase social de donde viene él. It also has to do with the social class that he comes from and his skin color, because he's not white, blonde, blue eyes, whatever, the stereotypical Spaniard, which is not that really. That Spanish is not supposed to be blonde, they're supposed to be like brunette. But again, what does this got to do with El Jincho? Lo que fuimos antiguamente, pobrecitos y vasallos, siervos de terratenientes y de chulos a caballo. Igual te piensas que si un vago, no te falta razón. Pero ya son 7 discos en la espalda, pichón. Con FM y con Garuda, solito lo hicimos. A mí me quieren por todos lados. Soy... Okay, so now I think this is the part that he's talking to him, because he's saying how he started out. He's like, I did it by myself. I did it with somebody else, with another friend, but it was just us two. We started from the bottom. And you think that whatever you say to me is going to bother me? ¿Crees que me va a afectar? Que vamos a cantar el himno. Los andaluces queremos volver a ser lo que fuimos antiguamente, pobrecitos y vasallos, siervos de terratenientes y de chulos a caballo. Igual te piensas que si un vago, no te falta razón. Pero ya son 7 discos en la espalda, pichón. Con FM y con Garuda, solito lo hicimos. A mí me quieren por todos lados. Soy el tío con más primos, hostia. So that everybody loves me everywhere. I'm the uncle with more cousins. Soy el tío con más primos. So he's the uncle of all these primos, of all these cousins that will do anything for him. And he says too that he has 7 records on his back. So en esta temporada tenía 7 discos en la espalda, pichón. Con FM y con Garuda, solito lo hicimos. A mí me quieren por todos lados. Soy el tío con más primos, hostia. Pregunta a mis latinos si me quieren por allí. Nunca he sido un extranjero, aunque cambie de país. Le di gracias a la vida por todas las cosas que vi.
Yo nunca he tenido dinero, pero a veces fui feliz. This guy threw a bar right there. That was such a good bar. I am not. I'm always been like I'm always been a citizen, even when I change country, because he just wants his country. He wants his region, Andalusia. He wants it to be a country. So he's like, yeah. I mean, I don't want to be. I don't belong in Spain, but I'm still a citizen because I've always lived here. I've always been here in this territory. Bar. That was a bar. Y con Garuda solito lo hicimos. A mí me quieren por todos lados. Soy el tío con más primos. Hostia, pregunta a mis latinos si me quieren por allí. Nunca he sido un extranjero aunque cambie de país. Le di gracias a la vida por todas las cosas que vi. Yo nunca he tenido dinero, pero a veces fui feliz. He estado viviendo en Fuenlabrada hasta que se me fue la olla. Después bajé pa' Málaga porque mi paranoia se calma con la mar inquieta meciendo la folla. Me considero artista, pero antes soy gilipollas. Porque ahora es gilipollas el que no lo hace por dinero. Ooh, so he's doing it so he's accepting the insult that the other guy said, gilipollas. Todavía estoy pensando que esta es la respuesta que él está dando. Okay, pero this thing here is very, is deep, this stuff. And also he talks about his paranoia, tiene paranoia. Y se va de la montaña, se va para el mar, porque el mar lo calma. The ocean calms him down. So it's good for his mental issues. I didn't know he had mental issues. Takes a lot of guts to be open about it. Aunque cambie de país, le di gracias a la vida por todas las cosas que vi. Yo nunca he tenido dinero, pero a veces fui feliz. He estado viviendo en Fuenlabrada hasta que se me fue la olla. Después bajé pa' Málaga porque mi paranoia se calma con la mar inquieta meciendo la folla. Me considero artista, pero antes soy gilipollas. Porque ahora es gilipollas el que no lo hace por dinero. Pero yo me conformo con que tú me escuches y sepas que soy de los verdaderos. Yo no canto por cantar. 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 Rugidos de intestino en mi barrio siempre hay sirenas. Entrenado con parma y pena, cuellos llenos de venas con cadenones de oro. Yo no canto, hijo de puta, eso es lo que hacen los loros. Por decirte hijo de puta estoy perdiendo viruta, que de otra forma no te puedo llamar. No voy a dejar de ser sincero por la mierda al dinero. A mí darme la paguita del coleta, más no quiero, bueno, más no necesito. Tampoco necesito chupitos pa' hacer delito. Tengo los huevos más gordos que tu artista favorito. Quiere invitarme a tiritos, pero yo no es ni foclamoxil sutito, que todo el mundo me considere un genio, esa es mi aspiración. La mala vibra en el ambiente, mi mayor adicción. Con cara de cabrón, encendiéndome otro leño. En la Semana Santa bajan muchos madrileños. Ay, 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 ay. Qué bonita, qué guapa eres, coño. Y al dominicano ese farso mejor no le voy a decir nada. Cierre la boca de Yonki, esa hay que aprender a rapear. A mí eres un Okay, so this is the part now that he's going to go towards el Jincho, because he said the Dominican Jincho. So Jincho's Dominican? Okay, but wait a minute. I want to go back to this part here, because I love what he was saying. Pero yo me conformo con que tú me escuches y sepas que soy de los verdaderos. So he's comfortable with the idea that that people listen to him and they know that he's real, that he's one of the real one. You know, he doesn't do it for money. But then I don't understand, because he said, hago gilipollas al gilipollas que no lo hace por dinero. So I don't, because gilipollas, I guess it's like son of a gun, I guess it's a very bad word. So he's going to make out with a person who doesn't do it for money. I don't get that expression. Esa expresión no la entiendo. Si alguien me la puede explicar, se lo agradecería. But I do know that he says that he doesn't do this for money. He does it for the love of the music. And he did say
that if it was up to him, he would just, do it for nothing because he never had money, but he has been happy. Dice que no ha tenido dinero, pero ha sido feliz. Ahora lo que no le gusta es que le toman el pelo, claro está, me imagino a quién no le gusta eso, a quién le va a gustar eso, pero él lo pone como que se lo tomaron porque él es de Andalucía, pues él es moreno. It's because he didn't read the contract either, he didn't have a lawyer, he just trusted them. Él solamente confió en ellos, no tuvo un abogado, no leyó el contrato. Esos contratos son difíciles de leer, yo no lo niego, pero a la altura de que una persona tenga como la tiene él, pues me imagino que no va a confiar. Confió entonces, porque si tienes dinero que te van a pagar esta cosa, llévalo de un abogado, hasta abogado cheap hay. Un abogado que te va a decir, no, mira, aquí te van a, they're gonna screw you, because they screw him. Basically, that's what he's saying they did. Yo no canto por cantar. Yo no canto por cantar. I don't sing just to sing. So when I sing, there's some meaning to it. In other words, too, I don't go and snitch. Yo no canto por cantar. Yo no canto por cantar. Rugidos de intestino en mi barrio siempre hay sirena. Entrenado con parma y pena, cuello So in his neighborhood, there's always sirens. llenos de penas con cadenones de oro. Yo no canto, hijo de puta, eso es lo que hacen los loros. Por decirte hijo de puta, estoy perdiendo viruta. So it's like, I don't sing, you son of a gun. And I don't sing means, and then he said, those are the parrots that do that. But he's talking about snitching. And because I'm calling you a son of a gun, I'm wasting time. Que de otra forma no te puedo llamar. No voy a dejar de ser sincero por la mierda el dinero. A mí darme la paguita del coleta. Más no quiero, bueno, más no necesito. Tampoco necesito chupitos para hacer delito. Tengo los huevos más gordos que tu artista favorito. Quiere invitarme a tiritos, pero yo no clamoxil sutito. Que todo el mundo me considere un genio, esa es mi aspiración. La mala vibra en el ambiente, mi mayor adicción. Con cara de cabrón, encendiéndome otro leño. En la Semana Santa bajan muchos madrileños. Ay, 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 ay. So he's saying that a lot of people from Madrid come down. They come down to the beach during the spring break. I guess el Jincho vive en Madrid, no? Es madrileño. And he's going, ha, ha, ha. But he's also talking to someone saying, I don't care about, he's talking to someone else besides El Hincho, because then he says, now I'm going to talk about El Hincho. I don't even want to dedicate time to him, to this Dominican guy. That's what he said. But before that, he's telling someone, I'm real. I don't, I don't snitch. I don't do this for money. I do this because I like it. Where I come from is the real hood, because tyrants are always going around. I have paranoia, so that's why I come down to the beach. But guess what? These people from Madrid, they come down, and then he's singing like them. I guess that's a madrileño. Es una canción madrileña o algo así, el ay, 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 porque suena como mexicano también, pero no sé. I don't know that beef there that they got in Spain. Tengo los huevos más gordos que tu artista favorito. Oh, I like that part too. I got thicker balls than your favorite idol, your favorite artist. De invitarme a tiritos, pero yo no clamoxil sutito. Que todo el mundo me considere un genio, esa es mi aspiración. La mala vibra en el ambiente, mi mayor adicción. Con cara de cabrón, encendiéndome otro leño. En la Semana Santa bajan muchos madrileños. Ay, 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 ay. Qué bonita, qué guapa eres, coño. Y al dominicano ese farso mejor no le voy a decir nada. Cierre la boca de Yonki, esa hay que aprender a rapear. A mí eres junto ya, con mi liga no puedes jugar. Si quieres a los Capricornio en un ring nos podemos matar, pero... Okay, so this is the one that he sang before that. El FOYONE didn't reply back. El FOYONE no le contestó porque esta fue antes de la de Jincho. Because he's telling him, why don't you shut your junkie mouth? So this is why Jincho said, me callo mi boca de junkie cuando yo voy a
cuando tú te calles tu boca de cocainero. I can't remember the word he Te used. saco 70 kilos y medio metro en verdad. Que ni pa' eso boca peste en mi liga no puede jugar. Sería abuso y a mí no me gusta abusar. Que para eso ya tenemos a la Policía Nacional. Con la mano abierta te daba la que te has querido ganar. Los que más hablan de calle no saben nada. Porque el que la vive primo tiene la boca cerrada. De una Ooh, that's true. Eso es verdad. Eso es verdad también. Dice el que la sabe, se calla. You don't have to brag, you don't have to talk. They have a saying, aquí tienen un refrán que dice gang recognizes gang. Gang recognizes gang. It's taken from respect recognizes respect, but the same thing applies with the gang, because gangs are based upon respect. So you don't talk, you stay quiet. You don't talk about your demons, the stuff that you did in the street. You keep that in the down low only when you want to show off. So he's saying, if you know it, you know it. You don't talk about that, and you've been bragging about it. que te enseñaba que el respeto y la humildad. Yo vivo con mi mejor amigo y con mi parienta. Eso estaría mal visto si viviera en los 80. Eso de vivir en crisis tiene cosas que renta. Que hay gente que no come, en serio a mí me lo cuenta. Que legalicen la hierba estos políticos de mierda. Fascistas camuflados, aspirantes a ministro. Yo ya he sido presidente y cada disco un hito. Me escribía Pablo Iglesias en el bien mensajito. Esto es cultura, aunque Oh, so he's saying that he has been a president. That's what the other guy said. Que el presidente soy yo. That's the bar. He's saying something about being he was a president already, and that's the one the guy said. No, this country need a new president. 80, eso de vivir en crisis tiene cosas que renta. Que hay gente que no come, en serio a mí me lo cuenta. Que legalicen la hierba estos políticos de mierda. He's saying that there's people that don't eat, and I know that. He said he lives with his friend and a family member, and maybe because that's easier for him, because he needs family, he needs friends to be around because of his mental issue, I guess, and also because you can share the rent. It's easier. And he's like, there's people that don't eat out there, and I know that because they tell me. Fascistas camuflados, aspirantes a ministro. Yo ya he sido presidente y cada disco un hito. He called him fascist, communist. You're aspiring to be Me president. escribía Pablo Iglesias en el bien mensajito. Esto es cultura, aunque te la pongas dura. Esto es cultura, aunque ofenda un colectivo. Esta es la cultura que nace de la basura entre los... He's saying, this is culture, and I show it to you. Okay, this is the culture that come from the garbage, man. That's good. From the down low. Eso estaría mal visto Abajo. si viviera en los 80. Eso de vivir en crisis tiene cosas que renta. Que hay gente que no come, en serio a mí me lo cuenta. Que legalicen la hierba estos políticos de mierda. Fascistas camuflados, aspirantes a ministro. Yo ya he sido To legalize weed. Legalize. presidente y cada disco un hito. Me escribía Pablo Iglesias en el bien mensajito. Esto es cultura, aunque te la pongas dura. Esto es cultura, aunque ofenda un colectivo. Esta es la cultura que nace de la basura entre los campos de olivos. Esto es cultura, aunque la griten bocas mudas. Esto es cultura, aunque no genere dinero. Esta es la cultura que nace de la basura entre la mar y los pesqueros. Esto es cultura, aunque no aparezcan los libros. Esto es cultura que viene desde lo antiguo. Esta es la cultura del que necesita ayuda pero aguanta sin decirlo. Esto es cultura la que por mi tierra flota. Esto es cultura de la que nunca se agota. Esta es la cultura que permanece perenne por más que pasen los siglos. FOYONE. No, es que el maestro se tira unas líricas y epopeyas. This guy comes here with, the Odyssey and the Iliad. He is a lyricist. But when it comes to a diss for Jincho, el Jincho killed it. When it comes to dissing. Because this guy wasn't actually dissing el Jincho, nada más le dijo un poquito. Y el Jincho le dedicó bastante. Aunque antes de eso habló de él. That's why he did it. Y también comenzó a hablar de él y la situación en la que estaba. So he just threw in el Jincho there. I don't think it was this dedicated to el Jincho, because I'm pretty sure
since FOYONE follows Mexican American rap, you know, insane in the membrane. He since he likes those guys, he should know what a what a diss is. So I don't think that he was trying to diss El Hincho directly. It was just like this is a little part that I'm gonna throw in, but El Hincho came full out. I mean, he came full blown. Lo tiró todo. El otro la más mencionó un poquito y no creo que de nuevo que era el objetivo. Creo que el objetivo era contar todas sus cosas y por lo que estaba pasando con el NPO. No creo que su objetivo era tirarle al hincho, pero el hincho la agarró y se la devolvió duro. Now, ¿tiene Follone le respondió o no? Ahí murió. Did Follone answer back? Did he respond back? Or did it die there? If it died there, well, it was good. It was good. I enjoyed it. So thank you for suggesting it. If you got to the end of this long video, which I hope you did, give it a thumbs up. Subscribe if you haven't subscribed. And if you find it in your heart and in your pocket, join me in the Patreon. Suscríbase si no se ha suscrito. Y si me puede ayudar en el Patreon, ayúdenme. Bye bye.